CHICHEWA.com. Yes. Utenga badala kuchokela kwa singanga Dr. Mafkan Thompson afiti no samujanjele kuchokela ku Palombe kumalila ndi Mozambiki iwo akuziwisa makasitomala awo onse amadela usiyana kuti anasamukila kulilongwe ndipo mukafuna kuwapeza kwirani pili pasi yopita kuyali ya 25 kulilongwe ndi kutsika pa college depoti pansi wopita kwa Nkona mukapeza chikongwani cholembedwa kuti Dr. Mafkan Thompson afiti no samujanjele kene tango fusele ukapaza pamelepo akulozilani kwa Dr. Mafkan Thompson afiti no samujanjele iwo wali ndi mankhwala monga asenda wana ozikumira weka kuzela musitsi mankhwala amwitano opatikiza ndi senda wana amwitano pa bizinesi yanu kuti mukhale pwepwete mankhwala obwezeresa chikondi mbanja aliso ndi mankhwala akauta amuna anu ngati sakuyenda bwino kwalo kakatundu kuti asagwire ntchito komanso mankhwala otsilika akazi kuti akagona ndi mamuna wina azimbokanalirana ngati agalu basi amasirikaso nyumba kuti fiti zikaponda pa nyumba yanu siyaluke iwo waso amathandiza matenda osiyana kupatulapo HIV/AIDS ukafuna manambala ndi 0 kapena 0 komanso 0 singanga Dr. Mafkan Thompson afiti no samujanjele ndintetsa mwano ene mumaenda malokeshoni mwatandiza andu mudzina Dr. Mafkan Thompson ndikuze musamala Dr. Mafkan Thompson amagwira ntchito okha mwachidula Dr. Mafkan Thompson alibe agent amagwira ntchito okha ndi akazawo mwamva mukafuna muzingi mbafone pa manambala amene mapatsidwawo ena nango kupelani samankhula zosazizira mpangano pa mamanyaka ene ndipo ino amene mumanga zimenezo musamala musalira nkhuku mmimba mwamva ana maloni monga ni motoka dolika mwamene avini Malio! Kodetsela kumanja Malio! Changu kumanja! Taigani pati tuyo ndikungomva nditakubatsa chipolopolo pa nthawi ino koma uli ndi mwayi udziwa chani sindili mudi yakupha anjuni musiye amenewo zisiye zipite zisiye watenga 15 miliyoni unatenga sokali 10 miliyoni komanso 5 miliyoni mwa decent izi ndalama zako zotsala 5 miliyoniso mistake imene napanga ine ndiyokulowetsa mu mission imeneyi mwina ukonze zomwe zalakwika kale athawa nazo ameneyo koma mudziwe zachitika lero zindera ishosha Salimu ndine sitionana na ukondwa chikagazi simunabwere akanandipitisa umalembe bwinobwino sindichosapo ndalama iliyonse chifukwa ine mwatipulumutsa moyo wanga guys tiye kwa Sonia sapita kuna ulikonse ngakhaleso iweyo binyo sikuti ni munthu woyipa mmene anthu nimuganizira pa zonse zimene amachita kunali kungokwanirisa malonjezano ake pa ine anandilonjezani kuti no asasiye kumayenda ndi ababa nkoma kukhala ndine mpaka namuyaya koma atangofotokozera zimene kwa baba Sikando ndi pamene ankamfunsa soti agwire ntchito ina yomaliza ntchito sinagwirike tankhula sindiutsiura nafika bwanji 11 koloko ngati imeneyo ndani Inspector Anjuni ababa adakutumiza ku India kuti ukagwire ntchito yake yomaliza ndipo ku India anakugwira ndi mlandu wa madragi
Ziteka bwanji wa polisi kuchoka kutali kwenseko kubwela kuno kusapulumusa mbava ya chabeyabe. Sikuri wakubwela kuno yeka baba. Wabwela ndika mnyamata kachemasi, mwana wa Shatile Kimasi, Kalani Masi. Ndi chinthu chosadabwisa iwo nakuvomeza kamodzi takupasa mission. Suda kane kamena kuinyama mission yo. Ndapela kuzamenyeka revenge kwa ifete. Revenge ya imfa ya bambo aketi. Revenge anjanga benge kwa ife. Msiye na abwele. Timpuzisa chikhalidwe ine. Musawadikilire kuti afike salimu. Malamula malonda amanena kuti muziphwanya njoka idakali muzila. Asakeni. Ndidamufunsa kuti asiyire tuzochimwa osati azirewayi. Akhala nanu kuyambira lero. Ngati no guys mungawanise undikhululukira. Ndakonzeka kuyenda nanu kwina kulikonse kumene mungafune. Sonia. Pafunika lijoke kuno mwajangu. Pano baba Sikando angatokhala waidzi wano mission yathu. Want you? On. Zikomo Maria. Oli ndi mwayi. Chikolopolo chinango sendako pang'ono mkono wako. Mwayi wa baba. Osali yeyo. Chikanango nchilikira ino yose. Ndikana musende chimutu chake ichi chamenocho. Kuna libase. Ndigamo romwe chari. Alipozungulia pompapa. Javeni, masula galu. Mungu wanga, chita nini? Abanda straight ntitawangisane nawo apa. Aitisapange kanthu. Ali ndi zida abwela okonzeka. Pakufunika mwachangu tichokeko kuno. Motani. Sonia atu wafulala kutuka magazi we. Aenda tunda agalo okuyawo. Azilondera magazi amene azidondedwa ndi Sonia yawo kamba. Paka notigwira. Kufoka kwathu kukhale mphamvu. चलो हटो Madonto amakazi. Kwina kulikonse kumenanga pitako kachingolo. Franka, changu tiye Franka. Tiye, tuwatsalire.
tilankhulane modzi wa fulala sitinapewi na aliyense athawira mu sitima onse. Sitima yapita kuliko Paris osadandaula ina iliyonse. Akangotsika pa station ya Paris akakumana ndi afutabo pamenepo. Ikonike bwino bwanji ndi mwana wako ameneyo? Ali ngati moyo wanga Aisha. Nanga mapostikadi awawa? Si mapostikadi ndi dzikumbutso ndangodzilenga kwa iyeyo. Kalani kodi nawe soma umakondana? Ana anthu ena kwa 5 minutes basi. Marama mtondonja ameneyo ndiyo zamanga zimene zazo ukazakwatira ndikukhala ndi ana ako ako? Ndi chifukwa yesi nzakwatira kala pamenepo. Chani? Sanyamba sufuna kukwatira chifukwa sukondana? Munthu wa mtondonja usafuna ana. Binyo ali inu mufuna muzakaendana ngati 5 Aliyesa akamaza ndi shosha sinzavutika kukatenga mkwanyanya wakunjayi ndizakhala ndi asilikali 5 1 komanda. Hona chiwerengero cha zako mene afuna azakhale ndi ana. Hona mene amakondera ana zako koma iweyo takoneni chitsiro. Chanchilira nchani kafuse Mtsikana wopepera ndimudandala kwambiri akumukonda kwambiri Kalani mwa misala koma sakutha kumuuza. Siwonse amene angakhale ngati ifeyo. Samale Asamale unayamba undiuza kuti I love you iweyo? Ine ndi amene ndimangokutsalira kwina kulikonseni. Unayamba unena kuchina chilonse chikondi kwa ineweyo? ndiyonjere lero lokhadikira ndipanga mwa romantiki. Sonia nthawi zonse ndikangogona m'maso mwakomo ndimaona Chani? kodamali chani Kuthwanima? usati kuthwanima. Chabwino ndawayola maso ako. Sonia nthawi zonse ndikangokuona muntima mwanga ndimamva kodamanena uli yani. Muntima mwanga ndimamva Ndikunenere? tiranena. चल चल मैं वही चल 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 अब कहीं चल मर जा
चल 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 मैं रही चल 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 अब कहीं चल मर जाऊंगी मैं सनम Kuliwo mawa unazona kwa mano. Oh, okay. Kulengira ndima information namba lulanga Salimu akapezeka ku Venice kwa chibwezi yake mawa akukafira kumeneko. Kukubwera boti ndiyeyo akubwera kumeneko akuti akubwera ale bangati mali angati 1 2 3 4 chova moto ni mabodigara raro onse alipo 4 akubwera tu kumeneko akubwera afika kale pachitseko Alo, rafiki kuchokera kuno Paris station. Tamankhula. Kalani ndazi zake uchesana afike kuno ku Paris. Sada kwenda songa kale stimayo. Ukukamba zijani. Manjanga amanjenjemera bwanji ndikamatsekula chitsekochi. Nyumba yanga ikuopsa ngati ya munthu wina bwanji. Tiyeni basi. Auluka kusana lwemo. Salimu kumene kwasinda maganizo anji unakutawa tu Salimu. chani temusalireni Jani Salimu akangutawa lero basi sapeza so baba. Ben Chani Come on.
Iwe si mdani wathu Salimu. Ungoruza kumene kuli baba Sikando. Ndipo tikusiya ndi moyo. Madala ino mwe mungamika kuti muli ndi mwayika. Kungokhala adani a baba Sikando nkukhala ndi moyo yonjo. Musingamika Mulungu basi. Ngati chibwino mukufuna kufa. Kubanji mukupita kwa baba Sikando ino. Ndipatsani fodiyo. Ndikupane ndine ndipatsani fodiyo. Ndifusa katatu kokha. Baba Sikando ali kuti. Tawana Inspector Njudi simukudzidziwa inu. Chulemu amene amathapwira mchitsime sangakasambira tu mtsinje wang'ona. Simuziwa zimenezo? Baba ali kuti. Ndiyeno alikumanike chakuti ali ku stadium ameneho akaonera mpira lero wahoge uja amakonda kuonera mpira wahoge ali ku stadium musandombele nangaso yose nchanisa nanga Salim ndikudziwa ndiwenda baba amene mwandimakitsa kuti ndibwera kuno musandisiye ine kuno ndekha kundisiya nditulutseni ine kuno chiwende Salimu nditulutseni kuno usandiyang'ane ine choncho mbale sikunaliwe iyaye kunali kusowa zochita kwanga ndi anu bwana. Hello. Nakuza na baba. Ndizakupezani kwina kulikonse. Olo mutabisala pa dziko lapansi lino. Mwaona? Ndili kuno. Nyumba yako yomwe ino. Kutsogolo kwako. Landshot. Munthu wake yemwe uja yemwe anakhazikitsa kuti azakutengera ku dziko la India. Ndimayikonda nzeru yako komano ndimamvera chifundo uchitsiru wako. Ulidi ndi nzeru chifukwa chakuti ukudziwa kuti baba Sikando sangakusiye ndi moyo. Ndi chifukwa chake watenga kankwanyanya kako kuti kakuthandize. Ndipo uchitsiru wako ndiwoti ukuganiza ngati baba Sikando kugwirana nawo manja kumabwerera nawo ku India. Ku India tonde muzabwerera ndithu baba Sikando. Mukasankha lero zala zanga zikugwirani mwaufulu. Mukasankha mawa mudzayenda chokwawa ngati fisi. Mantha ababa achita mantha. Wandimva pamenepo? Ababa ali ndi mantha. Kodi sufusa kuti nambala yowandipasa ndi ndani? Mtembo wa Salimu uli ku Palisi Katole. Bwanji sunanga baba osangala bwanji chalwatu chigoli magazi akamakha kuchoka mu mtima sunga mwetulire sungoseke koma misozi basi. Kamuyike molemekezeka nzako Salimu kakwanisa udindo wako ngati bwenzi lako.
sana ombele Salimu ayi aombela inuyo achimwene inuyo satawo muno ameneyo chiwa pesa aliwo safangata galu. Samia kunena zoona tipasene chimodzi chansi ngati sitikubwereserani pa mapazi anu mazolo anu sitichedwanso achimwene anu. Aliyense sapita kulikonse anabwera kuzatipatsa liwu lokhuzana ndi imfa ya Salimu kuti tipye mtima ndiye tipange zinthu zobalalika. Ndi zinthu zimene sitipanga ife tiwadikirirabe asiye nasangalale pa chipambano chawo. Nkhani ndiyo tafuna agwire Baba Sikando ndi chokhumba chawo chomwe chizabweretse okha mu dzanja lathuli. Taona binyo mala jesa amenewa tamenewa ndi nyumba yake Baba Sikando ka amabwera ku nyumba imene pa mwezi umodzi kapena iwiri. Koma sitingamudikire pa mwezi umodzi ngakhale iwiri munena pang'ono kaye. Ndano tazumula Maria. Sure. Uncle Faridi? Uncle Faridi? Uncle Faridi anabwera ngati manager ku kalabu imene magwira ntchito ichi. Anthu ena ndiye ankafuna kupanga za ineyo koma ankangona ngati makhala ndekha. Uncle Faridi ankanditenga ngati mwana wawo weniweni. Sura nango ndipo lumusa kuzinyalugwe kokhakwa ayi koma nonso amandithandizanso nkhani za chumazi. Uncle Faridi, zikomo kwambiri fwe yolimvera. Zikomo kwambiri. Ndabwera ifo yewe mwana wanga koma nkhande zako zizipita. Sindiwe binyo iwe sunapangeza bwino powathandiza Inspector Anjuni ndi Kalaniyo wapereka moyo wako ndi wankaziyo pa chiopsezo. Iolani zothandizazo ababa anapanga pakale pulani yoti andiphe kalekale. Tizoona koma pano pali ndi misala kwambiri pamene mwangomphera Salimu muja. Ndikhala mavuto zedi ukwinakwe kungondiona ndili ndi inuyo. Uncle Chonde akandikomaliza ngati mungandithandiza ngati mwana wanu weniweni tizipita zikangochitika zimenezo. Nenani changu Tikudziwa kuti ndinu amene mayang'anira za malota akakhala ababa. Tikufuna mungotiuze kuti ino ulendo wina akakhalira kuti ikono panopa. mundifunsa zoti akapezeka kuti ababa muli mothawa. Chonde Uncle Chonde ndinabwera kwa inu ndi chiyembekezo chonse. Ndikudziwa ngakhale mmakhala pakati pa njoka koma mumtima mwanu ndinu munthu wabwino kwambiri. Mmandipulumutsa kwa anthu olakwika chifukwa mmanditenga ngati mwana wanu. Inenso ndimakutengani ngati chilichonse changa. Tikufuna thandizo lanu. Tiona chabwino. Tikakumane ku Town Square mawa 11 koloko. Ndi nkhani yabwino akubwera kuno pa 2 days afuna zapange meeting koma ndikukuuzani kuti musapange kalikonse kopusa chifukwa simungatchole chitetezo cha baba nkumutha iyeyo komanso mwa njira ina sindikudziwani guys kuti ndino ndani. Ndakumvani. Cheko Sonia. Uncle Faridi pempha ili ndiloni. Kapitani wina sanalionepo pano. Kadzipita. Pita.
kutha Faridi. Pachimenechi ndikupangani kukhala mwini wake wa banglo. Koma mwasira njuta bwerere. Misari nangu aphapo mpanopa. Awiri wakapita akabweranso ndi anzawo atatu. Sindikufuna kupha makoso awiri okafutabu. Ndikufuna mbimbi zonse zimene zalowana umuphwando limene likulimbana ndine ababa. Atsala ndi 48 hours yokha. 48 hours. Pamene ndimanyamula makapati, munthu amene nkunditola munsewu kupita ku ofesi, kuchoka umene kupita kunyumba kwake. Ankandikonda kupitira amene angakondere mwana wake. Ndinaye ndisana mufotokozere china chiliyonse. Zoti ndimankonda nkulu amene. Madala ngati mundiva panopa, kaya ngati mukundiona panopa, ndikufuna ndikuwuzeni mmene ndimamvera kuti ino ndimakukondani kwambiri adati. Goodbye. अरे बाप, ये तो अपन जैसे बोल रहा है यार.
ndadikira kwa 3 weeks mudziwa. Ndisingodikira benthawe yetali bwanji. Nthawi kusintha nzanga ndipo mphamvu ili mdzanja langa tsopano. Asilikali azigawenga akangochepa pa bizinesi yathu iya ndikuti ife pa bizinesi yathu iso ilowa pansi kwambiri. Pa bizinesi ilo ngosoka bwanji popanda ndalama ka. Tiupatsane ndalama tapanga transfer kuchoka ku India kubwera ku Palace. Ndiye ndizazipangiranso transfer uno. Ine muzatenge ndalamazo pa 20 mwezi omwe uno. ठीक है Chabwino ndimafuna mungonduze zambiri za horero. Ndaganiza zopanga kasino ku horero ku Jaru yangano. Ndikudziwa inali plani yathu kale imeneyo. Koma ukhala ndi kasino ndi mbali imodzi yonjezera maprofiti. Chentuonemo! Koma ngakhale horero imodzi yokha ndiyo kwanira kuti munthu ungathe kuthawirapo. Horero yomweyo ndi nsamba. Tawa! Anthu amafuna mapeza ndalama zochuluka. Babu station! Masabeseka ni mwazimwe kutatawe! Asatawe ni mwazimwe! Naba! Abantu bamodzi bakumabwera pawiri! Takulira bela bali bonse! Sindikuona sokuti ndingathamirete kuno. Koma ndikamafa ndichotsa anga 20! Inyi kutagula ndinkosatheka kuno! Mulungu wanga ngati ngumbi tsopano! Pafunika mifuri yambiri! Pafunika zile zambiri! Tani! Tetekula chitego! Tani! Tetekula chitego yo! Apa ndikufa basi. Sikula tulakufa nani lero. Anjuni. Tikufa Anjuni. Tifa. Tikufa basi. Tikufa Anjuni. Tifa Anjuni. Tikufa dosa Anjuni. Palibe amene atafe. Osati nthawi ino. Tikufa Anjuni. Tese tikufa Anjuni.
Arjun! Anjun, jangan kuno. Anjun, tuh Anjun, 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 jangan kuno Anjun. Hey, mesa marundi sama aku dia. Anjun, tatuga, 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 tatuga. Jangan kuno. Teman yang mana? Tendang gue. Anjuni. Tatuga Anjuni. Anjuni. Tatuga. Tendang mana? Anjuni. Teman tuga. Anjuni. Waupeleka moyo wake kufuna kupulumutsa iweyo. Ndikalekale kwambiri ndinaona munthu akumenya nkhondo yochilimika yotero. Zokondoletsa. Akanso ndikuwoyamba kamene ineyo ndapha munthu. Ena wamangofa ngakhale ine ndisanawaphe. Ndepezerapo mwayi popanga nsembe ngati ya nzakoyo. Pobwerera ku India kwa anyane akazi ndi amuna. Uzikafotokoza kuti ababa akukhululukirani. Ndipo ndisanachoke ndipereka mwayi kuti ukhale mzanga wapamtima kwa basi chimenechi. Mpatse nzakoyo maulemu pomukwirira momulemekeza monga nzako. Chita udindo wako monga nzako. Binyo. Ego. Ndindirama yosalira imene. Ungathe kuntengera Sonia ku dziko linali lonse pa dziko lapansi mukapangeza chikondi. Nanga baba. Chonje iwe njani? Munjiranga yogwira baba ndatayakala Anjuni apa. Kukuyikani niyo mu mission imene ndi mistake yakulimenda panga. Popanga njira yanga siwa kufunika kuti miyoyo ine ikhale pa chiopsezo. Ukuona ngati game iyi? Ife madalo yamanga pano kuti ababa agwidwe. Ndikuletsa mission ifoto zakuwafa? Mission sinate. Inu nokha namene mangochotsedwa mu mission. Ndagwira baba SIKANDO ndekha. Inenso ufuna ndizingwange ndazambuya kuti ndibwerere ineyo. Anjuni sanaiza kweka. Tosependera nzake. Baba namupha yobela. Tikufunika kupanga revenge ifa imeneyo. Sindifuna zokambirana zili zonse. Ndine amene ndakulowetsa mu mission imeneyi. Ndipo ndine amene ndingakuchotseni pa nthawi ino yonse imene ndikufuna. Ndatakuona. Izi zinzimezi kukupangisa kuti uzikhala ndi maweti kwambiri siyoncho. Ukuona ngati ndine kapolo ku ndrama iyi siyoncho. Amene ndi matero au kapolo wanga.
ndetiye tione ngati utandiletsa iweyo. Palibe onditsatira. Ndanena pamenepo ndikhulupirira mwandimvetsetsa. Ukutengeranji zimadindo zambirimbiri ifo ya imfa ya Njuni? Unkanena zoona pamene unkalangiza bambo wako kuti asagwadireso baba Sikando nthawi imeneyi. Unkakhoza ndithu pamene udasankha tonsefe kuti tilowe mu mission imeneyi. Komano ugwirisira ntchito mtima wako, sugwirisira ntchito bongo wako. Ndikufuna kumanga nyumba ya chitetezo cha ana ngati ya mwana wanga ndi masomphenyanga. Pamene tidakhazikitsa kuti tizagwira ababa a Sikando, tinalowa mu nkhondo. Ndikufuna kupita ku Thilipi ndi mwananga Aisha. Anjuni sanafe, wangotisowera pa nkhondo imeneyi. Anjuni anapereka moyo wake kuti ife tiyimalize mission imeneyi. Tsuka! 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 Target yathu ndi baba Sikando yemwe ali kutali kwambiri. Mukwirire nzako momulemekeza maulemu. Wanalitsa udindo wako monga nzako. Si nthawi yopungula zinzako ino, ndi nthawi yolumikizana mwamphamvu. One 08417 153. Siali poloki ndikudziwa ndihotera ya baba limene umasamakhala kumene kumpaka naone awa yani. Chifukwa china chimene akupitira ku Broken Hotel afuna akapangiza ndege. Ndi baba Sikando akangoti apiranso ku Germany. Iwo khaso ntchito yokufa tikambiranso wanu kapanga Tracy. Ndeti nafuna kupanga chinthu china chake kwa aletsa asapita ku Germany ko. Osati ku Germany, ku France. Kutanthauza sitingapeze mwayi wokwanira omuchinga baba. Broken ili pa border ya France ndi Germany. Tilibe kuthekera kokwanira kuti tingathane naye ku Germany, koma ku France ulipo mwayi umodzi. Akakawoloka pa border ya France asana kafike pa airport. Aku French angathe kuti pasako kachithandizo. Akafikanso ku France ndikwabwino ngati ku India. mapa akwanisa ka bridge kakang'ono kena kake kolumikizana sa Broken ndi France. Sise waukulu koma ndi wa muchipululu. Ndipo ndese wabwino kuti agere athu eni. Koma anapitira nji ku France? Sapita ameneyo. Timpomboniza ndifeyo. Pepani kwambiri. Wachitika rungozi ukuko. Tiye simungapitirire nsewu wayi. Pepani kwambiri. Akuli yana amene. Ariko chitika ngozi. Okay, tiyende njira ina. Chabwino. Tire ngati njira ina. Zikomo. Chituzi ichi ndi cha baba Sikando. Akufunika milandu yambiri kwambiri kuboma la India komanso polisi. Chabwino. Titangolandira pempho lanu lija. Timafufuzaso pa interval kuti akufunikiranso ku mayiko 5. Izi ndi zako izi. Izi ndalama za costume, izi ndalama za magalimoto. Ndi madayana nomwezi samaloko apolisi ena nasana kupeze napo. Cheno iyi ndi international border. Imakhalanso ndi malamulo a international. Tingathe kukuthandizani akangodusa kwa white line yokhayi. Mali nayo chaku Germany. Akakhala kudusira ku France kuku. Tingathe kuoloka mbali zonse ngakhalenso pa white line iyo. Temu kankwirira mbali ina ya tsidya linalo. Ameneyo ndi wanu ndithu. Maria, come on. Clan.
baba akwandikira umene koko mulirede koma umene ko ejiri yose ilirede ndikundikirira baba Sikando mbali na ya boda ndipo waboliso chi French good imitsa moto aimatasa noloke boda apati chani manje mwaima chimwene highway ili bwinobwino njira imeneyi siyopita ku highway ndiyopita ku India mukamba zili blow boda ku French ili kutsogoloko mwana ameneyi wasintha kukhala ka staff kopsa kwambiri mmene sinimaganizirira sakufuna kugonja ngakhale imfa ya nzake ija mukamba sandani kodi Kalani Shadrack Mas wabwereramonso akulota abezonditengera ine ku India kwezani magalimoto akuweza magalimoto akupele kumene kuli wewe kokolani plan B chimwene itena nazo zimenezi tipeze njira yoyosera chimwene kuno
Muzatitatiza! Wafuna kuchoka kwa kuno! Makali monosa chikiridwa! Samia! Wanipea mbalonga Samia! Kwata tabano! Kwata! Samia! Wafa ndikupenya ni masangawa! Kumasina bange kali kwa saine kuma musalole zindikitikira saineyo ndipulumuseni bulasa ndipulumuseni ne sindifuna kukolera ku India kumene kwa polisi ndende jero ndikafa kumene kwa nchimwene ndipulumuseni nchimwene ndipulumuseni ne ndipulumuseni ne ndipulumuseni nchimwene ndipulumuseni ne osadandaula mkanga ndinakupatsa moyo wa ufumu wa mafumu sindingalole kuti ukangofe ngati galu njira imene yala kutsogolo yakozedwera baba Sikando ababa okhala kuyenera kuyendamo Zagayo! Pali babila nileta ile! Sikandu kuza! Alapa juna beleyu! Siningasia di moya ine! Kaya kuti siya zimelezo! Ineso nifuna kubanga revenge ifa yangu inosatiweka! Sikutuweka! Njila yake siya mutiraji ulovolo kama akwade yeka! Manta kuopyedwa kusautsidwa kwa zaka 20 tsopano wakalali chikawenga pa miyoyo yathu ameneyo ngakhala makhala ma 1000 miles kutali amaperekabe chipweteka m'mitima mwathu ndikufuna ndimuphe ndi chida chake chomwe ameneyo ndikufuna ndiphe mantha amene anamata mu mtima mwathu kuti pakutelo atsogolere moyo wa chisangalalo kwa onse mantha akangotichokera baba so watha olongosera ndikufotokozera maumboni onse koti lagamula kunena kuti baba Sikando adapangadi machimo onsewo ku dziko lino molingana ndi kodi 302 ya malamulo kuno ku India koti lili ndi chigamulo chimodzi kwa uchimwa ameneyu ndipo ndi imfa
tiyeni ku nyumba achimwene. Monga Shadraki Masi adamutola Kalani ndikumulera ngati mwana wawo zaka zambiri zapita, Kalani ndi Mariya adamuleranso Aisha mwana wa Njuni ngati mwana wawo. Binyu ndi Sonia amakhala no ku Venice kuti akwaniritse maloto a Ameya na 5-1 Commander. Mu December 22, 2004 Baba Sikando anakhwedzedwa mpaka na kuphedwa. Mantha anatha, baba anatha. كل شيء مالك يوم المحشر. لا إله إلا الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم إمام الجنود حقيق عبد الله سيد الأبرار. كل شيء مالك يوم المحشر. لا إله إلا الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم إمام الجنود حقيق عبد الله سيد الأبرار. كل شيء مالك يوم المحشر. لا إله إلا الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم إمام الجنود
الله سيد الأبرار لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر yarenan halimatu sadiya ɗan amina na bude ubangidanmu muhammadawa yare nan wani mata sadiya dan amina annabi ne ubangidan muhammadawa ina kuke ne ya jama'a gagatan halitta musu kuya لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ya gali kalkalke Allah alkarimu tajalla ulaka aljalilu lakimu abdan shi'ri bi ismika ya assalamu bi yadika kullu shay'in malika yawmil mahshar لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم إمام الجنود حقيق عبد الله سيد الأبرار لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر yarenan halimatu sadiya ɗan amina na bude ubangidanmu muhammadawa yare nan wani mata sadiya dan amina annabi ne ubangidan muhammadawa ina kuke ne ya jama'a gagatan halitta musu kuya لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ya gali kalkalke Allah alkarimu tajalla ulaka aljalilu lakimu abdan shi'ri bi ismika ya assalamu bi yadika kullu shay'in malika yawmil mahshar لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم إمام الجنود حقيق عبد الله سيد الأبرار لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر yarenan halimatu sadiya ɗan amina na bude ubangidanmu muhammadawa yare nan wani mata sadiya dan amina annabi ne ubangidan muhammadawa ina kuke ne ya jama'a gagatan halitta musu kuya لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ya gali kalkalke Allah alkarimu tajalla ulaka aljalilu lakimu abdan shi'ri bi ismika ya assalamu bi yadika kullu shay'in malika yawmil mahshar